Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ mehˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December pa 29 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 19, 19 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ suhˍ te leh 10 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 19 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ suhˍ te leh 10. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ, biˇ jaˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ, yeˬ jaˇ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ jaˇ leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, cawˇ jaˇ leh nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha suhˉ taˆ ve teˇ ceuˬ hteˇ jaˇ leh hk'a peu-eˬ cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shi htaꞈ ca ve aꞈ kehˉ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca cawˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ mehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ awˬ bon g'a peuˬ. Daꞈ jaˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Awˬ e awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ tawˇ chi hk'e te yaw daꞈ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw le. Awˬ yaˇ miˇ k'oˆ ve, Ngaˬ e-oˬ, chi teˇ hkui kaˇ awˬ hpfuhˇ ce jaˇ. Chi pa taw, miˬguiˬ vuiˬ teh cawˇ hehˉ k'oˆ ve. Awˬ e k'awꞈ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, miˬguiˬ taˇ vuiˬ. Shi ceh vuiˬ-aꞈ, shi vuiˬ-aꞈ k'o, shi hpfuhˇ k'oˆ ve chaw haˆ haˆ maˇ ce puiˉ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh hpu teh tuˬ ve aꞈ kehˉ mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ ceuˬ haꞈ shaˉ tuˬ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, maˇ oˬ ve shi htaꞈ vuiˬ teh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi, awˬ e awˬ yaˇ yaw daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'a caˇ-e yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ shuˍ. Awˬ lawn k'o, kaˇ hpfuhˇ ce ve k'o, shu mvuhˇmiˬ lo kaˇ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw, tawˆ la k'o, hk'aˬ ma hk'aˬ ma k'oˆ ve chaw, awˬ hpfuhˇ ce ve k'oˆ ve maˇ cawˬ shawˍ teh ve, awˬ hkawnˍ paˇ shiˉ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, vuiˬ-a vuiˬ cheˆ tuˬ k'o, hk'aˬ ma k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ maˇ heˆ k'oˆ lehˬ, teˇ loˆ teˇ loˆ lehˬ hk'a shuˍ-e tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chi oˇ hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve, kaˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ g'a hpu taˆ laˇ k'o taˆ jaˇ ve, g'a hpu ce laˇ k'o ce jaˇ ve, company teˇ hpaˍ kanˉ te tawˆ-a ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ le, 103 hpfuhˇ k'o, maˇ mvuhˇmiˬ gaˬ k'o 303 hpfuhˇ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˇ tawˍ kaˇ vuiˬ hawˇ k'o, g'a caˇ jaˇ leh kaˇ vuiˬ hawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Chi hk'e ve chi awˬ nu ve mvuhˇmiˬ awˬ lo te maˇ g'a, maˇ mvuhˇmiˬ ceh cawˬ ve, shu aꞈ maˇ shuˍ maˇ mvuhˇmiˬ chi g'uiˬ yawˬ jaˇ ve le. Taˇ kaꞈ te k'o g'uiˬ yawˬ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ ve, caˇ htaꞈ caˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o miˬguiˬ hpfuhˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hpfuhˇ k'oˆ ve tiˉ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ aˬ laˬ hk'e te mvuhˇmiˬ le kaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ maˇ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hpfuhˇ k'oˆ ve kaꞈ, chi hk'a shuˍ yoˬ, mawˇ tawˍ kaˇ hpfuhˇ hk'a shuˍ zuhˇ-e maˇ cawˬ. G'a taˆ gaˇ k'o taˆ-e ve, maˇ kuiˬ maˇ taˍ. Sha hteˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ vuiˬ teh k'o g'aˇ hteꞈ hk'aˇ-e ve, sha hteˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ baˬ laˇ k'o teˇ pawˆ vuiˬ paˍ maˇ cawˬ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pawˇ ce ve. Chi pa taw kaˇ vuiˬ teh ve, miˬguiˬ vuiˬ teh ve k'oˆ chi maˇ mvuhˇmiˬ k'o hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw tiˉ te ve. A ciˉ ceh ca g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Miˬguiˬ g'aꞈ vuiˬ teh maˇ g'a, kaˇ k'aꞈ vuiˬ maˇ g'a k'o, a shu yawˇ ve tcuhˉ hk'eu shi teˇ hpaˍ ciˉ ciˉ ca vuiˬ teh ve cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo tiˉ k'o shi vuiˬ teh k'o, shi awˬ hkanˉ chi awˬ ce ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yeˬ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpu teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ mvuhˇmiˬ chi shi hk'aˬ ma ma taˍ ve cawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ shi hk'aˬ ma ma teh ve le, yawˇ hpu hkanˉ chi maˇ ce tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ nyi leh hpu awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a ceh ceh teh ve le. Chi awˬ hpfuhˇ maˇ ce puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chi awˬ maˇ luˬ puiˉ ve, aˬ miˍ toꞈ kaꞈ maˇ luˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shi k'oˆ ve chi awˬ haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ, naˍ paw a g'aꞈ maˇ k'oˆ, naˍ hk'awˇ maˇ k'oˆ, k'awˍ peˍ maˇ k'oˆ, hkui laꞈ sheh maˇ k'oˆ, hkui sheh maˇ k'oˆ, teˇ to teˇ leh maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ, oˇ, naˍ maˇ tawˆ jaˇ ve, Saudi mvuhˇmiˬ hk'e k'o, UAE mvuhˇmiˬ hk'e k'o, chaw yehˇ hkui teˇ hpaˍ tanˬ leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shi te leh te veuꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve shi k'oˆ a laˇ k'o le, a shu aꞈ piˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, shi pfuhˇ a laˇ k'o chi g'a caˇ ve g'a dawˬ ve, shi pfuhˇ a laˇ k'o shi caˆ pfuhˇ a laˇ k'o chi awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma ciˉ daꞈ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ maˍ laˇ chehˇ ve. K'o shi k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve kaꞈ pa yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, shi teˇ ceuˬ lehˬ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ te leh g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, 19 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 7 te leh 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ peˬ tcuh pa tcuh, peˬ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ, pa k'ai tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, g'a henˇ ve, g'a na ve leh, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi pa ve law. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw nyi htaˇ, Ehˉ taˍ yawˇ piˇ a maꞈ lonˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw chehˇ ve, Hpiˇliˇpuˆ gaˬ leh k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, laꞈ haˉ nyi ma pa leh, iˉ kaˆ mawˬ kuiˬ lo gaˬ leh iˉ kaˆ tuˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ hk'aˇ, Iˉtaˍliˍ ve maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw ya puiˉ ve Peˍtruˆ k'ai leh bon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ geh hk'a chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma pa k'ai ve k'o htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ceh tiˉ la k'o maˇ heˆ sheˍ, Tcuh yaˇ 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi sheˍ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ htaꞈ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ piˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma pa leh, teˇ yehˬ teˇ k'oˍ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ daꞈ ve htaꞈ teh taˉ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve, a shaꞈ teꞈ ve daꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve lehˬ, chi maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve law. Nyi ma teˇ maˬ, Chiˇ mvuh 19 tawehˉ 8 awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le ha lehˬ ve, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ. Kawˆ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ. Shu htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ. Shu htaꞈ ca shawˍ ca tehˆ nyi ve kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma ve laꞈ kaꞈ maˇ kawˆ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve htaꞈ yonˍ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, shu g'a ve awˬ bon kaꞈ yawˇ maˇ hkawehˉ. Yawˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tehˆ daꞈ nyi ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha chaw maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'eun ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve pa taw, tehˆ daꞈ nyi tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ g'a ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve k'o, chi nyi oˇ teˇ yehˬ k'o chi hk'e g'a caˇ ve, shu yaˇ k'o chi hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ yaˇ k'o chi hk'e maˇ hpehꞈ. Shu ve awˬ hpawˇ k'o kanˉ te leh hk'e ceh yehˬ daꞈ ve te g'a ve, kanˉ vuiˬ g'a ve, nawˬ k'o ngaˬ awˬ hpawˇ te leh vuiˬ shaˍ kehˬ ceh kaꞈ nawˬ vuiˬ maˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ ca tehˆ nyi leh k'oˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ hoꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hoꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ a k'o, nyi ma hk'aw chi hk'e le ve maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, cawˬ jaˇ leh maˇ heˆ, hpehꞈ sha jaˇ leh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, a shaꞈ teꞈ k'o ha lehˬ g'a ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 19 tawehˉ 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ hteˇ jaˇ leh cawˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chi cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ ve maˇ te. G'uiˬsha hk'a te ve hk'a peu-eˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ te ve maˇ cawˇ hehˉ mehˍ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ dawˇ leh, chaw daꞈ 50 g'aˇ cawˬ k'o k'oˆ leh awˬ hk'aˇ jehˬ ve, 50 g'aˇ cawˬ k'o maˇ te luˬ, 45 g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ te luˬ, 40 g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ te luˬ. Le, 50 g'aˇ ve te awˬ meuˇ meuˇ awˬ hk'aˇ awˬ hpu jehˬ leh awˬ leh meuˇ 10 g'aˇ, 10 g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ te luˬ. Ngaˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Lawˇtaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma leh Lawˇtaˍ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'o awˇ g'aˇ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ ceuˬ cawˇ jaˇ ve, hawˉ hk'aˇ cawˬ hawˉ hk'aˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, miˬguiˬ yaˇ haiˬ jaˇ ve, daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, chi hk'e pa taw G'uiˬsha g'a te luˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha te laˇ k'o, G'uiˬsha te ve k'oˆ ve chaw, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve pa taw te ve pa taw G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chi cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hkanˍ yuˬ g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, 19 pawˆ biˇ chi ve awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o, ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ nawˬ shi haꞈ shaˉ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ haꞈ shaˉ ve k'o chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o ve. Ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ pa taw ngaˬ awˬ bon g'a peuˬ k'oˆ ve, g'a ve yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh le. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve pa taw ngaˬ awˬ bon g'a peuˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ na yuˬ ve pa taw ngaˬ awˬ bon g'a peuˬ. g'a tuˬ yoˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ a htaˇ, awˬ bon g'a sheˍ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ peuˬ laꞈ sheh hk'aw gaˬ la peuˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shi chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ to hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon ceh hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2023 hk'awꞈ peu eˬ laˇ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ 29 nyi awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma ve nawˬ haꞈ shaˉ ve le. Shi haꞈ shaˉ ve laˇ. Baˬ awˬ hk'aw lo, ธนาคาร awˬ hk'aw lo, bank awˬ hk'aw lo nawˬ hpu ca keu a ve laˇ. Maˇ heˆ k'o miˬguiˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a biˇ vuiˬ teh ve laˇ. Maˇ heˆ leh mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ nawˬ vuiˬ teh ve laˇ. Nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ teˇ hk'awꞈ pa k'ai laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Cawˬ hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a ve, shu te luˬ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yoˬ. G'a tuˬ yoˬ k'oˆ mehˆ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, shi maˇ maˇ vuiˬ teh leh haꞈ shaˉ taˍ, dollar vuiˬ teh leh haꞈ shaˉ taˍ, hehˉ paˍ hpu vuiˬ teh leh haꞈ shaˉ taˍ, htaiˇ hpu vuiˬ teh leh haꞈ shaˉ taˍ, Europe hpu vuiˬ leh haꞈ shaˉ taˍ, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ yuˬ leh haꞈ shaˉ taˍ, shi vuiˬ leh haꞈ shaˉ taˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, ngaˬ hui awˬ bon laꞈ haˉ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-a veuˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ shi htaꞈ g'a haꞈ shaˉ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh haꞈ shaˉ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ 29 nyi, December 29 nyi hk'awꞈ piˍ g'a peu-eˬ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ teˇ nyi nyi ceh tiˉ cawˬ la-oˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve sheh k'ai taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ ca dawˇ nyi htaˇ, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi ve htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ shiˉ hawˉ lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. A poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ lawn hk'a te hk'a gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve shu g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ co ha g'a ceh kuiˬ ca maˇ mawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yehˬ daꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nawˬ kaꞈ hk'a htaˇ g'a ca tuˬ le. Nawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi po k'ai peuˬ, po k'ai peuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ daꞈ ve co ha g'a ceh kuiˬ cawˬ, chi co k'o taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve, dawˇ ha gaˇ ha ve htaꞈ teˇ co maˇ k'awꞈ g'a hpu, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi po k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le kuˬ chehˇ, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ dawˇ nawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ daꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw, oˇ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a chehˇ tuˬ chehˇ tuˬ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai veuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi po k'ai peuˬ, po